Ni bula, ni bula. Vinaka na sema mai, ni bula. Ni bula, vinaka na sema mai, drau bula mai Niusiladi. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua. Siga Moniti tiko qo mai Viti, na ika30 ni siga ni vula o Okosita ena yabaki 2021. Qo sa oti qo na 10 ena bogi ni Siga Tabu, vei keitou qo i Hawaii. Nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa ena veisiga Moniti kece mai Viti, e. E kaya tiko vakaperitania na Motivational Monday. Dou veimoniti kece ra dau sureti mai na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, eso era dau veivakauqeti na nodra italanoa vei keda. Vica sara mai sureti oti, era sa mai wasea eso na veika e tarai ira, e vakauqeti ira ena vuku ni tabana ni cakacaka era vakaitavitaki ira kina. Au nuitaka ni o ni marautaka na veika e vakarautaki tiko yani ena vula oqo, na vula o Okosita, ni se da donuya tiko oqo na vula kei Kadavu. Na vula i Senidrala, se na vula i Kawakawa, na kena vula vakaviti makawa, e. Ia da marautaka ni vuqa vei kemuni o ni sema mai ena vula oqo kei Kadavu, ni marautaka sara na veivulagi eso era sureti mai, vuqa sara na veitalanoa momona, veitalanoa vinaka, me semati tale eso na veiwekani era sa sega tu ni sema ena dua na gauna makawa. Ia au marautaka ni qo e dua na ivatavata e semata kece mai na veiwekani ena veiyasai vuravura. Bau tale ga kina vei ira na wekada o ni sema tiko qo mai na noda vanua mai Viti. Na vanua cava ga ni vakarorogo tiko mai kina, keitou sa vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na noqu matavuvale qo mai Hawaii. Ia nikua, e sa tiko qo na keda maliwa e dua na noda marama, e noda vulagi tiko ena yakavi vinaka nikua. Marautaka ni solia tu mai o koya na nona gauna, dina ni marama osooso, e vakaiotaka na neitou veisureti malumalumu, e cabe sara tiko mai na kena dela mai na vanua na Bukebuke. Marautaki sara ni vakadonuya na noqu marama oqo na veisureti me gole mada ga mai, me keirau mai veitalanoa mada ga, me mai wasei na veika e cakava tiko ena vuku ni nona veiqaravi na kena teivaki na qele, na kena vuki na veika me baleta na qele, me vaka me dua na bisinisi sara ga me qaravi. Na ka oqo kila dua na ulutaga bibi sara ga vei keda na iTaukei, e. Na bibi ni noda vakayagataka na noda qele me yaga sara ga vei keda. Ia na veika e cakava tiko na marama oqo, ena wasea sara ga o koya vei keda nikua. Au sa na vakabula sara vua, sema sara tiko mai o koya na tauni rairai vinaka o Makoi, volekati Suva, na kena veimama o Suva kei Nausori. Bula vinaka Meliki. Bula vinaka, Doctor T. Isa. Isa, mutu bulabula vinaka tiko mai Makoi? Io, bulabula vinaka. Toso vamalua tu na qaravi ni itavi, na vuvale, na kena lako curumi tiko na gauna dredre da lako curumi tiko, ni lako curumi tiko e Viti. Nuitaki vei keda taucoko na veiduidui ni veiyasai vuravura da bula kei, da kila ni da lako curuma tiko na dredre, baleta na baca tarai keda tiko, da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni rawa me da bula tiko, da bulabula vinaka, toso tiko na qaravi ni itavi, vamalua tu na veisiga yadudua. Da vakaraitaka tiko na nona loloma na Turaga vei keda. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Melike, vakavinavinaka sara vakalevu nomu solia tu mai nomu gauna. Vakavinavinaka tale vei nomutou matavuvale, na nodratou veitomani, veitokoni vei kemuni ena siga vinaka levu, me daru mai veitalanoa. Me tekivuna ga ni daru veitalanoa, rawa mada ga ni vakamacalataki kemu mada, vei kemi na nomu koro, nomu koro ni vasu, na vanua susu mai ke, vata kei na vanua au vuli mai ke. Vinaka, au vakabula tale ga vei kemudou. Ni koro, na tikina da tu mai ke, meu solia nomu gauna meu mai vakarorogo ena mataka ni siga levu. O yau noqu ila ga o Melike Qori. Au cavutu mai na koro, Korovou, Yawe mai Kadavu. Au vasu i na Tokalau tale ga mai Yawe. Au vakawati na lotu mai Yawe tale ga. Io, o yau meu vakamacalataki au vakavinaka, o yau na gone dina ni Muaninuku mai na Bukelevu. Na noqu tata sa mai susu ga i Korovou, keitou sa mai tu i Korovou, keitou sa mai volai tu me tou sa vakoro i Korovou, Yawe mai Kadavu. Sa. O, dana. O, vinaka vakalevu nomu wasea mai na ulutaga Meri. Na vanua koronivuli au ma vuli mai ke. Ia. Kila na oti qo na sema tale mai, ia sa sema tale mai ka. Ia, kila via caca gutugutu tiko vakalailai na wa ni vosavosa mai Makoi. Ia, da na wawa toka mada ga, na nona wasea tiko mai o Meliki na vanua e cavutu mai kina, qo na dua vei ira na ciwa na tikina mai Kadavu. Na tikina vakaturaga o Yawe. Vakavinavinaka sara vakalevu vei Meliki, Meliki Qoli, na nona sema mai na veitalanoa nikua. Ia, oti kila na oti beka ga qo na sema tale mai na nona wa ni vosavosa mai Makoi. Ia, da vakavinavinaka ni tiko na isema ni veiwekani, na koro, na lotu vata kei na tokalau rau toka veitikivi ga. Rau na koro, na kena koronivuli e toka volekati rau na koro ruarua oqo, na koronivuli o Richmond. Au kila ni so vei kemuni ni sa dau rogoca na Richmond Methodist High School. Ni da marautaka ni koronivuli oqo e toka volekati sara ga na koro oqo, na koro tale ga o na tokalau, e otioti ni koro, ni tikina o Yawe. Tarava yani ya sa gole, sa wili yani vaya i na tikina o Tavuki. Wili tiko kina e dua na koro lailai, koro rairai vinaka o Busa. Au kila ni na lako tiko na rau veitalanoa nikua, keirau na cawiri tiko na vica na koro era toka volekata na koronivuli oqo Richmond. O Busa, sa wili sara tiko o koya i Tavuki, na vanua vaTavuki. Oti ga sa tarava sara yani na koro na tokalau kei na vanua sa ratou susu mai kina mai na koro Korovou, e. Ia, au kila sa sema tale mai qo ratou mai Makoi. Mutu bula vinaka mai Makoi, au kila o Mamino vakalailai o sa tiva tale mai. Sema tale. Keirau veivosoti tiko vei dua na leqa lailai vana na neitou internet beka. O, io, okay. Kua ni leqa, tekivu tale nomu vakamacala. Ia, na noqu vuli ga, au ma vuli ga mai Richmond. Au ma kidi mai Yawe District School, se dua na kena ila drai dau kila tu mai Kadavu, mai Caguru. Au muri vuli mai Caguru. Au sa qai mai kalasi dua ena Richmond Methodist Primary School, na kena sa qai mai tauyavu e dua na koronivuli vou na primary school mai Richmond. O Richmond a ma tu ga na high school i mada. Au marau ni dua vei kedra na painia ni tekivutaka na primary school mai Richmond. Sa mino tale na lai takoso tiko i Tiro e kita me da lai vaigani, da qalo i Tiro, da yaco e 11, da lai vauniform tale, sa da qai taubale cake i koronivuli, me na taubale balavu mai Korovou, me yaco sara tiko i Akita, na vanua e tiko na primary school. Sa mai kalasi dua, sa mai vuli ga vavoleka ena Richmond Methodist Primary School. Au kalasi dua ki na kalasi ono. Au lade cake sara na lai vuli na Richmond Methodist High School, me na fomu dua, me yacova na fomu ono. Qori na noqu vuli mai Kadavu, au sa qai mai form 7 ena Lelean Memorial School e Davuilevu. Oh, e dana, isa. Qori na vuli e Davuilevu. Io. Toso na vuli, na vuli torocake, au lako na University ni Ceva. Lai, au form 7 au pasi, vica na, au fail noqu maths. Au sa qai lai tila tale vica na course ni maths ni foundation. Na University ni Ceva. Au sa qai toso cake na noqu vuli, meu lai saga na noqu undergraduate degree, va na Bachelor of Science in Environmental Studies. Ia au se bera tiko ni vakarau noqu vuli, se vo tiko vica na units mo vakarau. Kila sa via mira na vuli vata kei na vanua au susu mai kei, na via matata me mo na vakarorogo tiko mai na mataka ni siga. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Au marautaka sara ga nomu wasea tiko mai na nomu vuli mai Caguru, e. Au kila ni vuqa vei keda na sema tiko mai sa da dau rogoca tu na koronivuli kea. Rawa ni o vakamacalataka kina mada na nomudou lai vuli, nomu sere lailai. Dau vica na miniti nomu toto mo yaco mai, biubiu mai koro mo yaco koronivuli. Vinaka, Doctor T, mai Korovou, me da taubale da na sivita e rua na tiro. Cabe na kana dela i na lotu, sa qai sirati na lotu, sa qai muri nuku tu yatu, me yaco tu e kita, sa qai lai dua tale na tiro levu tu vana meri. Kalougata vana vinaka tu na kawakawa, ka mi taubale vana kawakawa. E vana ramusu tu na kawakawa, e mi sa na qalo ga. Tera na maji, kalougata mi taubale i na nuku, sa qai lai qalo ga valailai tiro, yaco tu e saka dua. Te vana e mino ni ua levu tu, mi sa na qalo ga. Kemi vavinavinaka ni dra tiko kemi dra na taci kemi sa dra bau tiko na kalasi lima, kalasi ono, dra veivuke toka vei kemi na kalalai na veilaivuli tiko. Na sasaga wa laivuli tiko tu vata kei yadra na qase, dra veivuke tiko, dra veikeve tiko e saka dua. Keve mada e dua, lai biu e saka dua, qai lesu tale mai. Kemi qai mai kau na kana vodra. Sa vani tiko mera na bula, sa tu dana se bula ga noqu tata, Wesele Ratu Dina. Momo Tomu, noqu momo mai na tokalau, se qasenivuli tiko mai Richmond, dua na turaga ni Lau, Masta Vula. Ratou qai veivosakitaka ni sa dredre sara ga na lako sobu tiko i Yave, na lai vuli sara tiko i Caguru. Levu na gauna tau na lagi, kemi na bubuci na yago ni vuli, te lako na boto, so na gauna vinaka vani tiko na boto, dodonu tiko na boto ni koro na tokalau. Na gauna mera kemi dau vodo tiko na yago ni vuli. Kemi kau bogibogi, lako lai vuli, matayavi, lako tale tu na boto, lai kauti kemi mai. Ia sa toso vata na gauna, dra sa dana tiko na qase ni sa dredre sara ga na kena taubaletaki tiko na vanua. Vei kemi na gone sa mani drutu veitalanoataka na me dua na primary school me drutu saga. Me toso voleka mai Richmond me vuli ke na koro na Tokalau, o Korovou, o Busa. Vata kei kedra na luve ni qasenivuli, kedra na vakailesilesi dra tiko na Richmond Methodist High School. Sa mani yaco na sasaga Meri vavatukana. Sa mai dua sara tiko tu na primary school mai Richmond na gauna sara ga e levu. Keitou, o yau sara ga e dua vei kedra na painia ni kena tekivutaki na koronivuli. Keitou lai kalasi dua mai na yabaki tekivutaki na Richmond Methodist Primary School. Mai na dredre mi dau lako curuma tu, na taubale vabalavu, yadra vabogibogi. Da kila ga na bula mai koro, so miti, so katalau, so mino, me sagai mada, me da vauniform mada, me da lako mada ga, me da lai vuli. Io, marau ni sa rawa na primary school Meri, keimami sa lako ga vavoleka, sa dra vuli tiko mai kena gone, me yacova tiko mai na siga levu. Da vavinavinakataka ni kedratou na qase na nodra lilo vakayalomatua. Drau sasagataka na me dua na koronivuli. Sa mai rawa. Sa da mai sotava tiko na kalougata vei kedra na sa bula donumaka tiko na gone ni vanua. Sa dina sara ga. Isa, vinaka ga na mataqali veitalanoa vani kea, Melike, e rawa meda kila ke na ogaoga ni vuli, na gauna mai Kadavu, vei keda mada ga na tiko na veikorokoro, na veiyanuyanu, e vuqa vei keda na tu na veitauni, ra mini tu ni kila na dredre mo sotava, e? Ia. Sa dua na era vinaka na kena sa kau mai na boto ni koro, e? Me sa bau veivuke toka mada ga, me mo vodo na boto, lai biu, ko ra suka na matayavu, mo lai tomi tale me mo lako tale mai koro, e? Ia. Sa. So na gone me sa dau birita na boto, sa na taubale ga, e? E dua maka na tale tu na gone i mada, de se kuita, e? Mo sa lai vuli mo bera tu lai kana kuita mada, italia nomu bubuci ya, tene yava. O na kana kuita mada, o qai vatarai mo cura tu na bai ni koronivuli, sa bera tu ya. Isa. E gauna bolebole, vuli keda caka tu meda tamata qaqa, e? Da vuli tu mai na dredre, Meri. Dina sara ga, dina sara ga. Io, kila tale ga ni tiko na boto ni koro, Meri, na dratou na itubutubu vei kemu na gone vuli, me ena saumi tale tiko ga nomu vodovodo ni veimacawa ni mu lai vuli? Io. Raica solia tiko na neimami itubutubu, e, na ilavo me saumi kena venisini, me veikau tiko na veisiga lako ya tu lako mai na dua na macawa, e. Sa. Kena ibalebale na nodra na itubutubu, e, sa na tiko tale ga na nodra na vakasamataki kina tu, e, na ivurevure ni ilavo, e, na sa levu yava me kau mai kena ilavo, me rawa ni saumi kena benisini, me rawa ni veikau tiko na boto, e. Sa. Sa da na tiko na nomu cavuti Masta Vula, e. Au kila ni ma varogo tiko mai o Triza mai Perth. Na noqu qasenivuli sara ga o Master Michael Cavu e qase vei Triza. Eratou na mai tauyavutaka na koronivuli Primary School mai Richmond. Eratou na veiwatini o Miriama Cavu vata kei Michael Cavu. Michael Cavu. Sa dana. Tiko tiko na soqo ni bogi kei Kadavu na Vakarauwai. Ma vanuinui vinaka sara tiko ga tu o Triza vei dratou taucoko na qasenivuli kei kedratou taucoko na veiqaravi tiko mai Richmond. Ia, au dana tiko ni dau mini tanu mai Richmond ra tiko o Triza, e, ni se era lailai sara ga sa tu ga mai Richmond. Isa. Au dana tale ga ni tu qai lai sota Meri mai Niusiladi. E, kina keirau sota vani ga keirau tabaka tu ga vayawe na veitalanoa. Io, tolotolo mai Ono-i-Lau, e kea vosa ga vakadau. Balavu ni gauna drau tu mai Richmond, e sa lai matata so mai na vosa vakadau. Kare, matata Meri sa qai lai kora, Meri sa lai vesu sara na laga ina malata. A qai totoka sara. E, sa kevaka ni vakarorogo tiko mai o Triza, Triza Cavu, vabula tiko vei. Bula Triza. E, ni kea qai mai vuli tale ga i Lelean, e? Io. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara nomu wasea mai, e, na nomu vuli me Meri mai Caguru, ka au sa qai mai vuli Richmond. Au marautaka kina sara baleta na macawa sa kora ma lutu sema tiko mai na gonevuli mai Vunisea. Vica na ex Vunisea Secondary. Ka sa qai dua na isema ka me vuli mai dua mai Richmond, e. Vinaka vakalevu vei kemu taucoko na ex Richmond Methodist High School, au kila ni vuqa vei kemu mu na vakarorogo tiko mai. Vakabula sara tiko atu vakalevu vei kemu taucoko na vuli oti mai Richmond. Na vanua yava ga mu sema tiko mai ke, keirau vakabula tiko yatu kei Meliki ena matavi ni levu, mini tale ga ni tanumi vei kemu na vuli mai Davuilevu, e, mai na Lelean Memorial School. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, noqu lewa, na nomu wasea tiko mai na nomu susu sara ga mai Kadavu. Ia na nomu susu cake mai ni vei kemudou vakaveitacini. Mu tale vica mada na veitacini? Keitou le ono taucoko na veitacini. Keitou le tolu na tagane, keitou le tolu na yalewa. Sa dina. Io, vei, au kila ga ni a vo yava iko kavica vei kedratou na le ono? O yau na itini vei keitou. Qase o Sairusi Laveta e tiko mai Sydney, tarava o Lori Mavasu, tiko ga kai Suva, tarava o Merawai, kai sa vakacegu, ma va watina Tokalau, na watina o Seremaia. Sa qai o Rosalia tale ga e tiko mai Sydney, o Luca Bose e tiko mai, tiko ga i Suva i Cunningham, qai o yau sara. Sa nana. Ke balebale na vanua o Jini, e? O na muri kedrau koto ga na vanua drau tiko kina na qase i vale. Na vanua ga na lako tiko na, o muri toka o kemu i bera. Isa, vinaka, vinaka. Ia na nomu susu tu mada ga mai Kadavu, na nomu vuli, nomu tu mai vanua. Bau tu so na italanoa makawa, mai Korovou beka, te mai na tokalau, o bau rogoca tu, vei kedrau na qase, o vinakata e dua na italanoa mera mo wasea vei keda ni levu. Vinaka Doctor T. O yau na noqu susu mai vanua, noqu tata e iliuliu ni yavusa tiko i Natukoro, e. Levu sara na italanoa me baleta na era makawa, au mino so ni kila vakavinaka. E dua ga na era vei vosa, e vei noqu itavi ga na matavi ni siga levu, mo vakamacalataka ina ga na bibi ni noda bula vakavanua vata kei na kena itavi tu vata me da qarava. Baleta na bula ga me rau kila ni au ma susugi mai ke, matata vinaka sara tu ga vei au, e na rawarawa tale ga vei au mo vakamacalataka ina baleta ni ma bulataki sara ga me noqu loma ni matavuvale. Na italanoa vakaviti, mino so ni qu kila vinaka baleta na history ni koro se so na italanoa makawa. Au vasu ga na tokalau. Korovou na tokalau, draivi volekati tu ga. Vica ga na, rawa ni 10 beka ga na miniti na noqu taubale mai Korovou, meu lako i na tokalau. Dua na itavi bibi, na itavi ni veiliutaki na loma ni dua na yavusa. Baleta au kila na itavi dau qarava tu noqu tata. Au mai marautaka na Tui-levu na teitei, baleta noqu tata sara mada ga e dua na tamata dau teitei. Keitou bula mai ke vakaveitacini, ra kila na bula wavokiti keitou, na neitou tiko kina. Ni noqu tata e dua nona laga e baci tiko. Io, ena qaqa ni cakacaka tu vua, keitou sa bau wilika tu dua na turaga dau teitei. Na bula ni teitei Meri, va ni dau tu ga noqu yalo, au kila tu ni va ni sa mini rawa na vuli, sa mini rawa na cakacaka. Na teitei na rawa ni vakarautaka na nomu bula. Ke mani vanava na vanua iko bula kei, mo tea tiko na kemu. Au via vakamacalataka ga na itavi dau qarava tu na turaga na tamaqu na loma ni noqu yavusa. Baleta na kena dau qaravi na koro, e. Eda dei, eda taucoko dei cavutu me da na koro. Au na noqu susu mai koro, da na era na noqu dau sarava tu. Na bibi ni kena dau qaravi na itavi. Vabibi na oga ni vanua, na oga ni lotu, lako ya tu na matanitu, me curuma tu dua na koro. Na liuliu ni yavusa e tu vua na vakatulewa me na vakatauca vakamatau me ra qai veiqaravi kina na lewe ni koro. Dua tale ga na tamata e veiliutaki tiko dodonu me tu vua na era. Tamata qaqa, teitei vaqaqa, tiko na manumanu, tiko na iyau, tiko na ilavo. Era taucoko Meri me dua na tamata me vaiyautaka ni kece, baleta me vakarautaka ni kece tu ina veitavi taucoko ina lako mai ina loma ni dua na yavusa ni kena qaravi tu na bula ni veisiga. O yau, au dau sarava tu na bula mai koro. Dina ni dredre tu na bula. Yawa na iteitei, va ni mada mai yawa vei keitou na iteitei vayawa. Rawa ni ko taubale tu mada ga mai na biubiu mai vale na 5 na kaloko, na qai rawa ni yaco tiko tu na draiva sa 10. Sa sotava tale ga na katakata ni siga. Eda qai lai tekivu na cakacaka. Sa lako vata tu na wawale ni taubale. Eda qai lai tekivu tu na qasimaki, teitei. Na bula dra bula mai, kai mai bulataka na mai na susu mai vanua. I vani tu Meri. Qai tu vata tale na kena ogaoga. Sa lako mai dua na oga ni tikina, sa lako mai na oga ni lotu, ni matanitu. Ra qarava tu, ra vosota tu na kena dredre, ra qarava galugalu tu. Na bula ni tubu mai vanua e mini se na bula rawarawa. Ia da marautaka na tu baleta na vanua Meri sa biuti keda ka na Kalou meda na bula mai ke, na kena veisaqata taucoko ni bula da kila. Da lako i qoli, da lai cabuka, da lai siwa, da lako i tavitavi, da vukei kedra tu na da nana, na tila na kia, meda kila na tali. Na cakacaka taucoko ni yalewa e se vulici ga noda se bula mai koro. Meda qai biubiu mai vanua da lako mai Suva. Au vakabauta ni sa da kauta tu vata tu mai kei keda na vei ira taucoko mai. Na Meri, dua na era au dau nanuma ni vakaiyaragitaki kei dua na tamata e susu mai dela ni yavu, e. O qai mai tiko i Suva, mai dala tiko na veisau ni bula, na era mai yaco. Io, sa ko vakarautaka ni ko vinaka tu mai. Sa ko lako tu mai Meri, na era taucoko sa nuitaka yani na dua na vanua yaco dina mai bula ga, eda na rawa ni bula ga baleta ni keda sa sotava kora mai na dredre. Qasi mai ki na katakata ni siga. Lako tu i wai, vaqese tu na ika me kau mai me lai volitaki i Richmond me rawa ka na bula ni veisiga, ka i vane rawa ni dua. E vane ga sa mino, io sa mino ga. E voli kena suka, na masima. Na vei ira lalai ni bula na veisiga, ka mi, na bula e vane sara tu ga Meri, ka sa mino ga ni lili na yaqona. So tale na rawa ni volitaki na ika se so na rai tu mai na iteitei, na baigani, na bele, na suli, na yava ga e tu mai na dra, era ni kau mai. Kalougata o keitou na tiko voleka i koronivuli ni dra tiko na veilesilesi. Ra dau veivuke tu na kena voli na ivoli me vukea tu na bula ni veisiga. Sa. A Meri, so na ira au nanuma ni yaga mo na wasea baleta me na veivuke vei kedra na gone ra sa qai bula tiko mai na gauna qai. Dina mada ni da sotava tiko na dredre, io me da vosota tiko, da cakacaka tiko vaqaqa, da yalodina tiko na dua na gauna. Ina qai lai yaga mai na dredre na bula da susugi mai ke, baleta ni me dua ga na vanua me da lako tu ke me na rawarawa tu ga na yaga. Au na noqu vakabauta dau vani tu Meri, vosota tiko na dredre. Na vanua da tubu mai ke, Meri, sa tiko na ilesilesi ni Kalou vei keda mo na bula mai e dua na vanua. Mo check i yawe, o na susu mai yawe, o na sotava tale ga na dredre ni bula tu mai yawe. O na ko na biuti yawe mai ke mo na lako mai, na rawarawa vei iko na mai bula e dua tale na vanua baleta ni ko bula mai e dua na vanua dredre sara. Na bula vakavanua sa vani ga Meri, tiko na itavi ni lotu, tiko na icolacola mai koronivuli. Lako ya tu na matanitu, kauta tale ya tu na icolacola vei kedra, dra tu e vanua, dra ciqo galugalu tu, dra qarava tu na dela ni mino. Io, au dau nanuma dau dokai kedra na bula mai vanua, me dina ni dredre tiko na bula, ia dra toso vakamalua tu. Rawa vata tu, rawa vata kora tiko na cakacaka taucoko. Sa dina sara ga. E marautaki sara ga vakalevu na era o wasea tiko, na itutu ni liuliu ni yavusa, na o wasea tiko Meri. Dua tale ga na era o dana vei kedra na radini vanua, kedra radini liuliu ni yavusa, me vani, vani o nana, na nona na solia tu na nona veitokoni, baleta vani mino na nodra veitokoni na marama, ena mini lai rairai vinaka na nodra veiliutaki, na o tata. Rawa ni vakamacalataki kina mada na itavi, na era o dau dana me baleti nana na nomu tubu cake mai. Vinaka, o noqu nana, noqu nana dua na marama dau veiqaravi. O yau na neitou vuvale, na vuvale ni tamata taucoko ga, e levu na qasenivuli, kedra na vakailesilesi, kedra na vulagi dra lako ya tu, neitou vale matai sara tu ga ni vale mo curuma tu na koro, Korovou. Era ga sa dau tini tu i vale, dau tukuna noqu tata, sa riri ni katalau, riri vakalevu, me dua na kuro levu me buta tu ga na kakana, baleta da mini kila na tamata e lako mai. E taura ni katalau tiko mai na 7, lai 8, lai 9, lai 10, baleta ni sa donumaka tu ga na sa levu. Na tamata taucoko ga dra i takoso, dra na kacivi me dra mai kana. Sa vani tu Meri na notu bula, na veiqaravi tu vua noqu nana. Dau tokoni noqu tata sara vakalevu na kena qaravi na vanua. Baleta na veiliutaki na era taucoko, vani sa yaco na kumu ni soli, se na kumu ni coni, se na magiti. Sa wase veivalevale, se na veimataqali me dra vakaitavi mai. Na gauna sa leka kai me sa mini taucoko. Tu vakarau na vuvale e veiliutaki tiko me bonota na vanua Meri, me rawa ni rairai vinaka kina ilakolako. Au dau kila tu o noqu nana na oga taucoko e lako mai, qai na rogo tiko dua na iconi me kauta tiko na vanua ni oga baleta ni keitou veiliutaki tiko loma ni yavusa. Au nanuma ni vani beka Meri na kena itikotiko me donu kina na noda tiko vakavanua baleta ni na itavi tiko, tiko vata tale ga, ni sa toro tiko dua na itutu se da veiliutaki tiko, tiko vata tale ga na kena icolacola. Ia sa kena ibalebale Meri me da tamata dau cakacaka vaqaqa. O nana dau veiqaravi. Qaravi keitou tu, qaravi kedra na lewe ni yavusa. Na tamata taucoko ga e lako mai na tu loma ni vuvale, mino vakadua ni dau vakamatabaci noqu nana se me soro na veiqaravi. Veiqaravi tu ga. Yacovi kedra mai nona itegi. Se veiqaravi tiko ga me yacova tiko e levu. Noqu nana ke sa mai tiko vata kei keitou. Sa yabaki 81 tiko ga. E tu marautaka na tiko ni dua na tina vinaka. Na nona veisusu, na nona veituberi tu mai vei keitou vakaveitacini. Rawa vakavinaka tu kei na itavi mai vanua, sa mai cava na gauna ni nodra veiliutaki, sa dra vuka ga dra na sa donumaka na gauna ka dra sa va mai leqa o tata. Nana sa mai tu ga i Suva, me sa mai qaravi tu ga i Suva. Sa. Ni se vinaka vakalevu sara mo cavuta mai na itukutuku mai re, ia baleta na veiliutaki, na era tukuna tiko mai ni tiko vata kei na kena itavi, e qaravi ni dra veiliutaki tiko dua na yavusa, me dra tiko sara ga i mada, na ni au talita kina na era tukuna mai Meri ni tili na dua na oga, va ni lai dua na ere lai leka i loma Meri, lai tao dua na ere, o nana sara ga, ni era dina liuliu ni yavusa ke sara ga na curu mai loma me mai semata me rere vinaka tiko na nomutu itavi, tili dua na ilakolako. Vinaka, vinaka vakalevu sara nomu wasea na ulutaga Meri, na ulutaga ni veiliutaki. Au marautaka sara na nomu digitaki na ulutaga ke, ni sema sara ga na veitalanoa ni yavi, ma drau tu veitalanoa tiko ke o Letia Tamata, mai Lawaki, Bulou Salote, mai Dravualu vata kei Alisi Daurewa, mai Natumua. Qai dua sara ga na ulutaga e cavuta o Alisi na drau tu tiko tiko na strategic plan ni yasana o Kadavu. Dua sara ga Meri na veiliutaki. Veiliutaki na loma ni veikoro, marautaka sara ga na nomu wasea mai na era o dana, e? Era o dana sara tiko ga e loma ni vale. O dana sara tiko ga vei tata, o dana sara tiko ga vei nana, ni o matanataki sara tiko ga. Ena gauna ka sa mai dua nomu matavuvale, o sa kauta tiko mai na era o dana mai vanua, o sa qai mai wasea vei kedra na mu sota vata tiko ka rai makoi, kedra na weka dra gole mai Suva. Vavinavinaka sara vakalevu, vabibi vei nana na nona yalo ni veiqaravi. Ia ka daru sa na dewa sara yatu, Meliki, na ulutaga ni bisinisi, kei na teitei. Au marautaka sara ga ni o vakayagataka kina na ivakaraitaki ni tata. Na yalo ni mamakutu, na teitei, na vakayagataki gauna, e? Na era vani Meri, o dana sara tiko ga nomu tubu cake mai. Rawa ni wasea mada vei keda na yava e ma vakauqeti kemu sara ga na gauna o se tubu cake tiko mai kea me yacova mai kea, e mo lako yatu ena vuravura ni bisinisi kei na vuravura ni teitei. Daru tekivu mada na teitei. Na vakalevu Doctor T, na neirau mai tauyavutaka na vakamatavuvale na teitei. Baleta ni sa veidani rawa e dua na qele mai Lomaivuna. Dua na tinayaka na qele lisi tiko Lomaivuna. Au sa mai vakasamataka ni me sa tei mada na sulu. Tei na tausala, ina nodra veivuke o vasu e se qase vei au. Me solia so na ivakasala baleta ni ka dau vakaburi kedra vakalevu na dau teitei. Ma sa mai teitei tiko mada mai na ikaono, sa harvest-taka nona ginger, nona suli. Qai vukei au, vukei keirau vakaviotini me rau sa vagataka na qele. Sa mani tauyavutaka sara ga na iteitei, sa kau na katavila, lai katavila mada ga e dua na eka, me tekivutaki na tei suli, sa lako sara na teitei. Tiko na, tu qarava tiko ga keitou, mina ni levu na labour, tu se qarava tiko ga vakavuvale baleta ni se qai tou yavu. Tu mina ni loan dua na vanua, na ilavo ga tiko vei keirau vakaviotini, keirau vagataka ina me tauyavutaki na qele. Io, o yau na noqu bula. Au mini, au bula ga mai na dravi, bula ga mai na teitei. E tu susu mai ke, e tu bula mai ke, au kila tu na kana mana vata na kana yaga ni da tea tiko ga na qele, ni ilavo era taucoko tu ga ena nomuni qele. Tina mada ni mada susu mai vanua, mini so ni levu na ilavo e rawa. Io, sa da kila tiko ni vanua meri tiko na bula. Da ikana, da vakailavo, rawa tu ke so na era lalai na noda vuvale. O ya na donu maka na noqu vuli tiko university, o yau qai lako dua na field trip i Lutu na iTasiri. Ka dratou dau export-taki dalu, na export-taki sulu tiko na tausala. Na noqu lako na field trip meri, vani me sa dau tiko ga i noqu yalo mai loma, au dau vinakata tiko au me dua na gauna, me dua na noqu iteitei. Me dua na me au tovolea tale ga me tili mada dua na mataqali teitei me commercial, me levu tu vani ke. Me dadana mada na yava i kauta mai vei keda. Na gauna sa lai tili tiko na tu teitei, sa lako tiko na katavila, sa lako tiko na tei sulu. O yau sa qai dau vakasamataka na lesu tale na viyere vinaka ma noqu lai dana mai noqu lai tu mai, noqu lai lako tu na field trip i Lutu. Dina. Valili suli, Io. Dua na ilavo vinaka eda rawata tiko, io, sa qai biuta tiko noqu vakasama, kevaka ni sa dra rawata ka yadra, keda tale ga dei rawata. Dua na irai dredre, kevaka ni dei sa gutu tiko noda yalo, meda tile dua na cakacaka. E beka ga Meri na, me vaka na ira me vavuna vei keirau, ka me rau sa tevaka mada ga na qele. Neitou tata e cakacaka, na kai dau lako tu ga tiko mai Iraki, cakacaka tiko na UN. Tu tiko ga i Viti, sa qarava tu ga na iteitei, na bula ni vuvale. Sa dina, e, sa dua na ka au marautaka kina Meri na nomu vakamacalataka kina mai na field trip, e. Kila ni da vuli na university, au mada ga, dua na era dau marautaka kina vakalevu na lako na field trip. Io. Ni da kila sa mino mada na tabe tu na loma ni kalasi, da vodo basi yatu, da lako tu dua na vanua, e, da mino tu ni da dana, e. Io. Marautaka kina sara ga ni nomu lako na field trip Meri, sa tekivu tei nomu vakasama me baleta na teitei, mino tale teitei lalai ke teitei levu sara ga, e. Sa dina, vinaka vakalevu na nomu wasea mai na vakasama Meri. Ia, sa qai toso nomu ura teitei, sa qai lako mai vanava na vakasama me sa curu mai me sa vani na bisinisi vei kemudou, me sa vakarabailevutaki mai na dua na eka ke ma tekivu Meri. Io, sa matai ni keitou tea, cavu na suli, sa lili sara ga i loma ni drave. Mino tale na rai vinaka na makete sa mino tale ni da vaqisia, e. Makete sa tu ga, iko sa matua ga nomu suli. Iko sa qiriti kedratou na mai volia na suli, drau sa lako sara ga yatu nomu drave, lili na suli, na ilavo e soli ga vei iko me nomu iteitei. Sa qai dana vani sa rawarawa vinaka sara ga, qai vica ga na vula matua na suli. Erau sa nanuma ni sa tomani tiko ga na cakacaka ni kena teivaki tiko na qele, baleta ni erau sa dana na kena vinaka na ilavo e kauta mai. Keitou kana tiko na veisiga, dra kana na veiwekani, rawa tiko na magiti ni oga. Eda mino tale ni lako tiko medra na kai Jaina na lai volivoli suli tiko mai, se me dua tale na ota, meda biuta e dua na vanua ni dua na oga qarava na noda vuvale, sa da volia ga vei keda ga. Sa da wiri ga na ilavo na loma ga ni noda vuvale. Na era sa na vinaka ni kena teivaki na qele. Da via kana suli ga, da lako veicococo mai na sulu, da kauta mai Suva, da mai vagataka yani. Levu na era vinaka e kauta mai na qele. Au sa vakasamataka yani vakaveitini me sa teivaki tiko ga na qele, sa teitei tiko mai na 2019 me yacova tiko mai Levu. E rua ga na itei levu keirau tea tiko, na suli ga na tausala vata kei na jinja. Jinja. Cavu ga na, sa lako na teitei, sa cavu na suli, na qele vata ga e tei kei na suli. Veisau, tei kei na jinja, sa qai toki tale na mata ni suli. Dua na era bibi baleta na teitei, na kawa ni tei, e. Na kena tauyavu ga na iteitei se dredre baleta ni da se vaqisia. Da na lai volivoli mai vei kedra na sa teitei tu, vei dra na farmers, me da lai kauta mai noda ivoli. Io, ni sa tekivu rawa ga nomu iteitei mo sa tea rawa, sa mini tale ni qai vaqisia nomu itei. Sa tiko ga ena loma, cavu ga na suli me lili, sa tiko tale ga na mata ni suli mo tokia tale ki na vanua vou, iko vinakata mo lai teitei. Tautauvata tale ga na jinja. Sa tea nomu jinja, iko sa cavuta ga me cavu, me volitaki na makete, na jinja na suli tautauvata sara tu ga na gauna ga. E rua na ivoli da sa rawarawa vinaka sara ga na kena qaravi. Baleta na makete sa mini tale ni da qai vaqisia. Iko sa qiri ga, sa lako mai na dratou na mai volia, drau sa lako sara ga tu nomu loma ni drau. Me ra sa, keirau vakasamataka na vakaveitini, sa rawarawa ga me sa teivaki ga na jinja vata kei na suli. Baleta ni veisau ga na qele, cavu ga na suli, tei na jinja. Cavu tale ga na jinja, na qele vata ga me ra sa moki tale, vamaniwa, tei tale ga na suli. Sa bau totoka vakaoti sa. Vei kemuni na varogo tiko mai, e veivauqeti dina na veitalanoa keirau cakava tiko qo na marama veitacini, ena veitalanoa ni kena vakayagataki na qele. Vei keda mada ga na iTaukei, ni dua sara ga na ulutaga levu tini tiko na loma ni vica na vula sa kora, na bibi ni taukei ni qele, na kena taukeni vata kei na kena vakayagataki. Kei na kena muru sa wasea mai kea, sa veivauqeti sara ga vei kemuni. Vinaka, vinaka vakalevu Meliki na nomu wasea tiko mai na ulutaga me baleta na kena teivaki na suli, kei na kena teivaki na jinja. Vei kemuni na varogo tiko beka mai, Kevaka o ni via kila tiko beka na cava beka na suli. Na suli na kena yacana vakadavu na dalo. Se na vosa vaNamosi na boka. Au sa lai kila toka vakalailai na vosa vaNamosi. Vinaka, vinaka vakalevu sara Meliki na veivakauqeti tiko. Ia, me baleta na mutu sa tekivu teitei mai ka, na yava mada na bolebole muru sotava vakaveiwatini ena nomuru sa tekivu toso tiko ka nomuru bisinisi ni teitei, Meliki. Vinaka Doctor T, na bolebole, dua sara ga na bolebole levu na vakabibi ni o yau tiko e Viti, au qarava tiko na iteitei, au tina tiko ni dua na vuvale, tiko na gonevuli me dra qaravi, na kena vakayagataki na gauna mai na noqu yadra me bogibogi me qaravi na vuvale, au kau gonevuli koronivuli lai biu, sa qai lako cake na farm, dra lai vidai na cakacaka, se keitou lai cakacaka vata kei kedra. Me yacova tale ni suka na vuli, lesu tale mai, cudru tale mai Lomaivuna, me lesu tale mai Suva, me pick gonevuli. E vaka ni dua e tiko i vale me tiko vata na luvequ, ena biu tiko mai vakaNimina, kau sa na lako vata tale na farm, me lai qaravi na itavi, me yacova ni sa kora na cakacaka ni dua na siga, sa qai lako sobu tale mai. Dua na bolebole levu Meri vei au, au dau okata tu na noda wasewasea na noda gauna. Me rawa ni rawa vata tiko na itavi taucoko ni matavuvale, na itavi vakatina, vata na kena tiko tale na iteitei me qaravi, na via era talei tu, baleta na kena sagai na iteitei, na iteitei. Sa teitei, ko na vaqisia na maniwa, na kena lai voli mai. Vakabibi mai Lomaivuna, keimami dau vagataka na vakalevu na poultry maniwa. Io, dua na erau vakavinavinakataka na turaga na watiqu ni sa volia rawa ga vei au dua na lori me veivuke na kena qaravi na iteitei. Na iteitei me tiko ga na lori me ra sa dua na veivuke levu baleta na era taucoko ga e sa gadrevi me na lai usa mai. Na kena kau na ivoli na makete, te me vaka ni dua dau otataka na suli me kau na dua na vuvale na oga ni me ni tiko na lori sa rawarawa vinaka sara ga. Te dodonu maka na siga ni sucu, na gauna ni volitaki suli, siga ni sucu, na siga ni mate, vaka ni dau tiko gauna tu ni volivolitaki, tou dau cavuta ga na suli mai na farm, vodo na lori, sa kau sara ga mai Suva. Qai dau mai volitaki vei kedra na ota, se vei kedra na Au dau vakalakova na veivanua, na bareki ni ovisa, so na veivalevale na vanua, vei ni na madi, vei ni mira vanua dra tu kina tamata vakailavo, dau lako lai volivolitaki me sa kalougata ga ni sa tiko rawa na lori, sa dua sara ga na veivuke levu na kena cudrutaki tiko na iteitei. Ma na iteitei tale ga e tiko vata na levu na era e gadrevi, baleta na maniwa, na ivakabulibuli ni qele, na wainimate, na veigacagaca lalai tale ni teitei, na isivi, na isele, na spray, na era taucoko me ra dei vinakata me tiko vei keda. Me da rawa ni toso tiko na kena qaravi tiko na iteitei, me dra vagataka na yadra na cauravou, yadra na turaga, dra mai vakaitavi ena kena cakacakataki na qele. Me da na itaukei ni farm, noda itavi ga na marautaka na iyaya vei keda. Kedra dra qai vagataka ina na kena sagai me teivaki na qele, me ni rawarawa na teitei. Tiko vata na gauna, na draki, tiko tale ga na draki, affect-taka ina tiko na kena bula na suli, na kena bula na ginger. Tiko tale ga na manumanu, era ni vabacia na itei. E taucoko me ra so na dredre dau lako curumi. Qai dua tale ga na era levu me affect-taka na neirau teitei na COVID-19, na kena lako mai na yabaki sa kora. Isa. Sa dina, baleta ni muru tiko mai Lomaivuna, e? Ia, baleta ni keitou tiko ga i Suva, keitou qai lako tiko ga i veisiga me lai qaravi tiko na iteitei. Sa mani yaco na gauna sa yaco mai na baca, sa sogosogo mai na lako mai na boda mai Sawani, sa vatabui na lako cake. E sa mani da vosota, sa vosota tu mada ga, sa biu tu mada ga tu na iteitei. Da saga mada ga me da maroroya na noda bula me da kua ni baca, baleta ni na, e vaka ni da baca sa na qai leqa sara vakalevu, sa biuta dua na vakatulewa me sa tu mada ga tu na suli. Ni ra sa tu i cake, sa tu mada ga tu i cake, sa mai vakadana ga dua na turaga, Josefa Uluvula, turaga ni Naitasiri. Qai veivuke tiko na kena qaravi tiko tu na suli. E vaka ni tu dau lako mai so na ota sa qai qiritaki ga, dau pikota mai na boda, keitou sa qai pikotaka ena ga na boda, sa qai lako mai qai mai volitaki tu i Suva. Levu na Dua tale ga na era na misini, na commercial farming sa gadreva ga na diga me ra ni vakasavasavataka na vanua, e. Io. Levu na farm a drai veivuke vei kedratou na Ministry of Agriculture na kena vailavotaki na diga me mai vakasavasavataka na qele ni bera ni teivaki. Io, e rukuruku vakavinavinaka ni bau tu so na ilavo, e rukuruku ni sauma tiko ga na diga. Na diga na gauna ga e sa tiko sara na 90 na dola dua na aua. Me cakacaka na nomu iteitei. Me qai, a mera sa gadrevi ga na ilavo tale ga, e, ni da sa volivolitaki tiko sa, me sa tiko vata tale ga na ilavo me na rawa ni vakarau tu ena kena samaki tale na qele me dua tale na teitei vou, na dua tale na yabaki vou. Se na veigauna e vaka ga dei veiteitei, eda na gadreva ga na diga. Sa mani rawa ni cuki tiko na tamata baleta ni sa levu na iteitei. Ra sa na oca tale ga me kedra bau tu mada ga me dra qai teitei ga. Sa tiko ga na diga me sa sama kaina, plot kaina rawa na qele, vakarautaki rawa. Sa qai lako ga mai kedra na cauravou, na turaga me dra mai teitei ga. Ka me ra vica na era au nanuma ni se bolebole toka vei keda na farmer se na tamata via vagataka na qele. Me da vakarautaka ni keda rawa tiko tu ke ni bera ni da vele iteitei. Tiko na nomu lori, tiko na nomu misini. E mai mada ga i na misini me tiko dua na capital, dua na ilavo me tiko vei iko me da rawa ni tauyavu rawa ke. Dina sara. Sa tauyavu rawa ga sa toso tiko ni dua na yabaki rua sa lai rawarawa sara mai. Da na kila tale ga mai na kena iwalewale. Au mini vulica na bisinisi. Au na noqu vuli mai au tauri science, biology, chemistry. Au tauri agriculture. E mira na bau vei tu vei au sa na kila mai na gauna ni vuli baleta na teitei, na ra sa rawarawa ga vei au, au sa tila ga na iteitei. Baleta niu sa mini cakacaka tale e dua na vanua. O, sa totoka sara ga, e, sa tiko rawa mai na nomu vuli, e, mai USP sa bau yaga toka, e, na nomu vulica mai na agriculture, sa qai nomu ulutaga bibi tale ga mera me tiko na capital, e, ni cakacaka tiko nomu tata, sa veivuke sara mai vakalevu na kena segati me vailavotaki na levu tale ni era e tu, e, ni tiko na teitei, gadrevi tale tiko, tiko tale sa na era lalai me veivuke, me kena toso. Io, mani vakasamataki kina sara nomu sa, ni sa volia sara nomu tata, dua nomu tu lori, me veivuke na nomu tu cakacaka. Vakasamataki kina sara na vodo boto dou tiko tiko mai Kadavu, vata kei nomu sa mai draiva tiko na lori. Io, sara ga, Meri. Sa dua na toso, sa dua na veisau levu me ra na taubale, na vodo boto, ka sa mai vodo lori sara. Vinaka, vo ga, ke ga sa tarava ga, sa na voleka dua na daru helicopter na veitacini. A volitaki suli ga va na helicopter. Vinaka, vinaka. E, sa rogorogo vinaka sara ga na nomu wasea tiko mai, na nomu italanoa. Vinaka vakalevu qei Api Kurusiga. Vinaka vakalevu vei kemudou na nona lewe ni kalasi o Meliki. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai. Vinaka vakalevu qei na nomu solia mai na yacana na marama qo. Sa mai wasea sara koya eso na itukutuku vinaka veivakayaloqaqataki vei keimami. Vei keimami na vakarorogo tiko yani. Ia, daru sa dana na bolebole, vaka na mada so na era vinaka o sotava ena gauna muru sa tekivu dana ke me muru sa tila na iteitei, me sa wili, me vani, me sa bisinisi vei kemuru ka. Vinaka, vinaka vakalevu Doctor T na teitei. O yau, na neirau lilo vakaveitini. Dua mada ga na era levu na kena vailavotaki na bula ni vuvale. Au dana dua na ilavo vinaka e kauta mai na tei vaqeqele. E sa lili na suli, sa tiko tale ga na ivuso, tiko tale na qauqau. E taucoko mai sa tei ilavo tu. A rawa mai kena ilavo, bula kena vuvale, qaravi kena vuli, a voli tu eso na era lalai. Kena ikarua, vakacakacaka tani kedra eso na tamata, so na turaga, so na marama, dra vinakata tu na veivuke me vukei na nodra vuvale, dra vaqisi cakacaka tu. Ra dau lako mai dra mai kerekere, au sa dau kauti kedra tu na farm. Me dra lai cakacaka, me bau rawa tu ke sa dra lesu mai na cakacaka, sa kau mai na kakana dina nodra vuvale, sa dra vailavo tale ga mai. Dra qai lako nodra vuvale, dua na vakacegu levu baleta ni dua na era dra gadreva tiko mai, sa dra mai sotavi. Au vakacakacaka tani kedra na tamata. Dua tale ga na ere vinaka e kauta mai na iteitei. Na magiti va mai o yau mada, keirau mada sa vica na neitou oga. Keirau vakamagititaka mosi. Dina mada ni soi saumi, soi mino. Io, sa da veivuke tu na kena qaravi na noda oga. Ni da check i Viti tiko ga, tiko noda veiwekani. Na ilavo ena tu ga. Dina sara. Ilavo na lako mai na lako, na noda dra ni veiwekani na tiko ga. Au sa dau solia tu na neirau iteitei me dra dau vagatakaina. Ni soli vei kedra vica na plot na soli me dra cavuta. Sa dua na veivuke levu. Ra dau mai vavinavinaka baleta ni ra tiko ga, sa solia tu vei kedra na ere. Ia da vavinavinakataka na levu ga ni noda solia, na levu tale ga ni kena lako mai na veivakalougatataki, era sa vakila tiko vaviti na kena vinaka. Na yalo vinaka vata na dau nanumi kedra tu na daweka. Au dau vabibi na gauna ni COVID. Dua na erau tiko tiko sa basa ga va na lori. Io, o yau dua na tamata dau, au mino so ni rawata tu valevu na, mo dana vani kena tamata me dra via kana tu qai mini soli, na basa ga e so na gauna. A yaca tu dua na squatter ka ra sa dra lila tu mai sa dra mini volivoli, sa wasewase sara ga i vana me ra taga tavioka, wasewase na suli, wase na cucumber, na yavaka sa kau tiko ya. A lai cava tale na basa, au sa lesu tale mai vale. Au noqu vakabauta tu na loloma lalai dei tiko tu mai vei na noda bunoda tiko noda iteitei. Na veivakalougatataki ni Kalou e drodro tiko na vuvale. Au se vakila tiko na me yacova tiko mai na siga levu. Levu na rawa na ilavo, vakacakacakataki na tamata, ra vukei so dra igagadre tu mai. Keitou kana tiko na veisiga, lailai na gauna keitou voli kakana dina, sa lako ga i veicoqacoqa, cava mai na suli, na tavioka, dra mai civi, dra biu tu na fridge. So na gauna dra lako mai so na tamata dra via kana, keitou wasewase vei kedra na neighbors. A tu ga ia na kakana sa wase. Sa vakani tiko na, dra kana tiko na tamata. Ni so i volivoli, so e sa dra leqa ga sa kau ga vadua, sa lolomataki ga vei kedra. A bibi vei kedra na bula vakiti keitou tiko, na gauna ni COVID me ra sa dredre sara na bula. Au ya noqu itavi ga na lako ina boda, kau mai na kakana, na rawa ni kacu, na yava ga. Sa vei dredre rawa mai, me da mai veivuke tu, e sa mai wase. Au dua noqu vakasama, dua na era vinaka koto mai na teitei. Baleta ni dua mada ga na era bibi me da kana tiko na veisiga. Ni tiko Suva, vanua ni bula na ilavo, na era taucoko sa saumi. Au dau nanuma tu ni da wasea na keda vei kedra na tu volekati keda. Na mino ni veiwekani, sa da mai veiwekani tu ni da sa mai bula Viti kina. Sa dua tu na yaga levu ni na rutei vaka na tu na qele me rawa na noqu vakabauta tu ni sa rawa mai na ilavo, rawa mai na era voro mai na iteitei, sa rawa tale tu ga na bula ni veisiga. Ni se vei keitou ga, vei kedra tale ga na veiwekani, vei kedra na bula vakiti keitou tiko. Au nuitaka ni na veivauqeti vei kedra na tamata dra veiwekani, dra vakarorogo tiko mai na matayavu levu. Mera na yaga ni teitei keirau tiko tiko vakaViti. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Lelevu dra vakavinavinaka sara tiko ga mai ke na yalo ni loloma, na yalo ni veikauwaitaki. Dua na ere vinaka sara ga o wasea mai Mere, me liki na ilavo ena lako mai, ko ra lako mai, na cawiri tu ga mai ia, na noda isema ni veiwekani ena dei tu ga, e. Dua dina na vuli levu sara ga keimami vulica vakalevu ena matayavu ni levu, na noda loloma kei na noda veikauwaitaki. Dua na ulutaga vinaka sara ga Mere, e dodonu tale ga ni tiko na iVola Tabu, e, na cere ni veivakalougatataki na soli ka, e, mai na noda taura na ka. Au kila ni levu sara vei keda na sema tiko mai ka, dra vakavinavinaka na vuli levu, vei keda me dodonu na vuvale dra tiko na noda yasa ni vale, tiko na noda itikotiko, e. Me dodonu vaka ni so dra gadreva na veivuke dina, vakauasivi na gauna kea, e, ni sa mino na cakacaka, sa sogosogo na boda, e, na ere vani Mere, me da sa veivuke sara ga kevaka dodonu eso, era gadreva na veivuke, da lomasoli me da veivuke. Vinaka, vinaka vakalevu sara, taciqu na veivuke o tila tiko, keimami vuli taucoko ke. Au na via nanuma tale ga me daru lade mada na ulutaga ni vuli, vata kei Qei Api Kurusiga. Au kila ni vakarorogo tiko mai ke, bula vinaka Qei, vinaka vakalevu na dau yalo vinaka tiko vei keimami na nomuni gone vuli, keimami dau vuli vakalevu vei kemuni. Rawa ni vakamacalataki kina mada na yavu ma vakauqeti kemu, Meliki, mo curu ena nona porokaramu na marama ke. Au kila ni dua na marama dau cakacaka, qai dau veivuke vakalevu ena tabana ni bisinisi. Dua mada na nomu vakamacala. Io, madam, au via taratara na gauna qo, au vakavinavinaka vakalevu vei iko na nomu mai recommend taka ni au beka mo mai dua na vulagi vei Doctor T na matavi ni siga levu. O yau dau vakamuria tu so na program na Facebook, au nanuma ni na vukei au na kena sagai me vakatorocaketaki noqu kila vakabisinisi vata kei na bula ni teitei keirau sa sasagataka yani tiko. Au qai dana dua na siga na kena nona biuta tiko mai o madam na vuli ke, au sa mani nanuma sara meu sa apply meu sa vuli. Au tiko dua na siga sa lako mai na nona approval, au sa vakavinavinaka me na vuli tu Majila na developing an entrepreneurial mindset to increase business skills. A mira na ulutaga e tou ma vuli ke, au qai dana na lewe ni vuli me ra sa veidonui vinaka sara ga baleta na bisinisi au tiko tiko, baleta au dau, e rua tiko na bisinisi au codritana tiko, baleta ga na ni dina sara ni bisinisi levu sa qai lako tiko ga na farming, vata kei na kena dredretaki tiko na bisinisi ni yaqona. Au volia tiko ga mai na yaqona mai koro, vei kedra na cauravou, kedra na vakawati vou, dra via volitaka na nodra yaqona. Au volia tiko mai na yaqona, au qai mai volivolitaki tiko mai e. Sa lako sara tiko i Australia, Niusiladi, so na vuvale dra ota mai, sa lako tiko na nodra yaqona. Vakamalua tiko na kena dredretaki tiko na bisinisi ni yaqona. Au qai dana na vuli vakarautaka na o madam ni veidonui vinaka sara ga na kena sagai me toso i cake na kila ni noda codritaka na tiko e dua na bisinisi. Au marautaka na vakalevu na vuli au mai tila baleta ni vukei au sara vakalevu mai na noqu vuli mai, o yau tu ga na science, na agriculture, me vukei au sara na kena, na noqu kila vakabisinisi. Me na vukei au na noqu codritaka na tiko na noqu bisinisi vakavuvale. Au vakavinavinaka vakalevu vei madam Api Kurusiga ni solia nona gauna vata kei na kila e tu vua me wasea mai vei kemuni na sa qai vaqisi kila tiko ya tu me vakatorocaketaki kina na neimami kila na kena qaravi na vuvale, toso na bisinisi, vata na itavi tu me na qarava. Ni sa vakarautaki na vuli me ra sa vo dua na noqu marautaka ina sara ga vakalevu. E dua na veivuke levu vei au na kena wasewasei na ilavo, na kena cakacakataki na gauna, ena via lalai tale eso me baleta na kena sagai me toso e dua na bisinisi. Sa dua na vuli marautaki vei au me au mai kila sara ga ni mai. Sa vinaka, vinaka vakalevu na nomu wasea mai na vuli kea. Vinaka vakalevu qai Api Kurusiga, kila vei kemuni beka na vakarorogo tiko mai, o ni qarava tiko beka eso na tabana ni veika vakabisinisi, o kila na bisinisi cava ga. Culacula, se vavavi, se cava ga o cakava tiko i vale, vei kemuni na marama tina, e? Vakauasivi vei kemuni na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, o ni sa tiko voli ga i vale, so beka vei kemuni sa cegu mai, e? Cegu mai na nomuni cakacaka beka vakamatanitu, se na otela, se na nomuni dau vuka tu beka na waqavuka, o ni sa tu beka qo i vale. Kevaka o ni vinakata beka mo ni vuli ena porokaramu ni Api Kurusiga, rawa ni o ni sema sara ga vei koya ena Facebook. Sa dau biuta cake tiko mai o koya na nona flyers ni nona caka vuli i vale, baleta ni caka tiko ga na sogobutu, sa caka sara tiko ga na nona itikotiko mai Valelevu na vuli. Kevaka o ni vinakata mo ni via vuli, ni qai veitaratara sara ga vei koya Api Kurusiga ena Facebook. Ni qai veitaratara vei koya. Kila na qai dua tale na gauna qo na qai sureti Api tale mai na noda, noqu porokaramu, me na mai vakamacala tale mada vakalailai o koya na ulutaga qo ni vuli. E, qo sa marautaka sara qo Meliki na vuli qo, e sa mai vakarabailevutaka na nona rai. Ia kevaka e vukei Meliki na vuli qo, vakacava o kemuni tale, o ni vinakata mo ni toso ena vuku ni nomuni rai ni caka bisinisi, e? Vakauasivi vei keda na iTaukei. O, vinaka, vinaka vakalevu sara Meliki na nomu wasea mai na vuli kea. Au kila ni na veivuke tale ga vei iko, mo na lai vakarava tale ga nomu vuli USP, e? Baleta se wawa tiko ga mai Laucala, e? Io. O, vinaka, vinaka, vinaka na leqa. Io, kua ni leqa, au kila ni wale ga kea ena se voto ga vica nomu units, na tosotoso ga vakamalo ka, sa na lai koro sara. Mo sa na tauri vola, e? Sa na mai yaga sara vei na nomu bisinisi kei na nomu vuli. Vinaka vakalevu noqu lewa. Ia ka daru sa na liu sara yatu na so na nomu ivakasala vei kedra na gone yalewa. Levu sara na marama ra vakarorogo tiko mai na bogi vinaka ni levu. Levu tale ga na turaga, ni bula, ni bula vinaka na turaga. Ni vakarorogo tiko mai qo, Ifereimi tale mai Bau, vica na turaga drau tu vakabula tiko mai ka, Vinaka, vinaka vakalevu na veisemati tiko mai na veitalanoa vinaka ena bogi vinaka nikua. Keirau sa vosa tiko ga vakadavu, keirau vosa tale tiko ga vakayawa, qo na vosa koula, ena vanua keirau cavutu mai kina. Au nuitaka ni o ni sa kila vinaka tiko mai so na vosa keirau cavuta tiko, dua ya na suli, na suli, na dalo, se na boka na kena na mosi se sulo vakanaitasiri, e? Ia, dua tale na vosa vakadavu cavuta mai o Meliki na ivuso. Na ivuso, na yacana vakadavu vei keitou ya na rourou. Rourou vei kemuni na vakarogo tiko mai, na ivuso se na yacana vakanamosi na sovu. Sega ni sovu ni savasava, na sovu e yacana mai vei iratou, e. Vinaka, vinaka vakalevu, dou tukuna, tou bora tu vagunu sovu. Gunu sovu ya da lako me da lai kana rourou se da lai gunu rourou. Vinaka, vinaka vakalevu. Daru sa na gole sara yani, taciqu, na nomu vosa ni vakasala, e, vei kedra na marama kei kedra na goneyalewa. Vinaka, vinaka vakalevu Doctor T. Na ivakasala beka ga au nanuma ni na veivuke vei keda na vakarorogo tiko mai, meda na marama, medra na goneyalewa dra sa qai tubu cake tiko mai, me baleta na kena cabitaki na bisinisi se na noda veiteitei. Keda dau kila tu na iteitei, dau tiko ga na tagane. Ia, e vaka ni sa dra rawata na tagane, de na rawata tale ga na yalewa. Me dua na dredre. E vaka ni sa tu vei iko na kena yalo, me dua na nomu goal, se dua na era iko nanuma tiko mo na rawata, cakacakataka kina, vosota na era dredre, vakabauti iko tiko. E tiko vei iko na yalo ni nomu vakabauti iko tiko, nuitaka iko tiko ni ko na rawata. Kevaka na sara na kena dredre, keda na marama da kila tu na dredre ni noda dui matavuvale. Levu sara na dredre da sotava. Io, da vosota tiko, e vaka ni sa gu tiko nomu yalo mo iko na rawata e dua na era, iko na rawata dina e dua na siga. Ena rawa ni balavu na kena sasagataki tiko. Na beti na veiulunivanua, so na gauna eda na tagi. Io, da vosota tiko, ni da tiko na yalewa tiko. Ni gu tiko ga na noda yalo, na dua na siga da na rawata na era dei vinakata tiko. Me baleti kedra na luveda, nodra qaravi nodra vuli, nodra qaravi vakavinaka na iliuliu ni vuvale, nodra na tu, nodra na luveda, nodra na tiko na noda loma ni vuvale. E me dua na dredre, na bisinisi, na era taucoko ni rawata na turaga, da tara ga na marama tu vei keda na kena yalo. Me da na rawa ni rawata tale ga. Tovolea me da sa veivakatini bisinisi, me da tiko vei keda na yalo ni maroroi, maroroi na ilavo, maroroi, da sa maroroi rawa dua na era lailai, na dua na qai rawa vei keda me da maroroi dua na era levu. Ni rawa ni ko vakasabusabutaka tiko na era lailai, mo qai nanuma mo na qai maroroi rawa dua na era levu. Na vei na bula. Na noqu tata dau, dua na era me rau dau nanuma tu. Dau vinaka ni tanuma rawa na yalo ni mamaroroi. Dua na era lailai ko sa maroroi rawa, sa maroroi rawa dua na 10 na sede, o na qai rawa ni maroroi rawa dua na 10 na dola. E vaka ni ko mini rawata mo maroroi dua na ilavo lailai, mo mini rawata tale ni maroroi rawa dua na ilavo lailai. E dua na noqu sa cadruitaka, noqu sa tini bisinisi tiko mai dua na era levu da na tiko mai. Na kena maroroi na iyau. Maroroi na iteitei tale ga, na nomu maroroi vinaka na nomu iteitei, mo okata me dua na era mareqeti vei iko. Ni ko na yaco tu nomu iteitei, va ni dua na bula levu. Se mo tiko tu na nomu bisinisi loma ni vale, o dana vavinaka tu na kena igacagaca ni veiqaravi. Maroroi vinaka tiko, ena maroroi iko tale ga, o na kila tale ga ko iko na kena vinaka. Dua na era lalai taucoko de vagataka kina na taga ni yaqona, na isu, na gacagaca taucoko, na ivakarau, na nomu mareqeta vinaka, maroroi vinaka, kedra tale ga de na solia lesu mai vei iko na gagadre o gadrevi kedra kei me dra lako mai me dra mai vakayagataki. Na era taucoko, dua na era me rau nanuma ni yaga vei keda na marama me da dau mamaroroi, da dau vosota tale ga na dredre, levu na dredre da sotava, na bula ni vuvale, nodra bula na luvena, levu na gauna bolei vakalevu na noda bula. Ia me tu vei keda na yalo ni vosota, yalo ni cakacaka tiko vaqaqa. Na dua na siga, na nomu dina lailai mai ira, na dua na siga ena qai vukei iko na nomu ilakolako tiko na nomu vuravura. Au nanuma ni sa vei rauta mai ira Doctor T na ivakasala lailai ga au biuta, ena rawa ni vukei keda vakatautauvata na vakarorogo tiko mai na mataka ni siga levu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Meliki, na nomu wasea tiko mai e so na vuli lalai lelevu o wasea mai kea. Qai vinaka na nomu wasea tiko mai kea, mini tale ni o lai wilika tiko mai na dua na ivola, te o rogo tale mai vei dua. Ka na vakasala sara ga ni rau tila sara tiko ga, e. Na ivakaraitaki sara ga o dua na ivale, a vakaraitaki vinaka vei drau o tata, o nana, vei dratou na qase vei iko, na ivakaraitaki vinaka me ra sa mai vakaraitaki kina sara. Sa mai vavatukana tu na era Otila tiko, keimami sa mai vuli tale ga ke, vei keimami na vakarorogo tiko, Tui Lelevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na veiwasei rogorogo vinaka o mai tila vei keimami na siga vinaka ni levu. Ia, au kila de dau sa na yacova tu ka na gauna mo vakabula mada vei kedra na veiwekani ra sema tiko mai kea, levu dratou vakabula sara tiko ka. Bula vinaka, Rosalia, vei kemudou na sema tiko mai Sydney, bula vinaka Jim Ratuva, Tara Laveta, motu bula, motu bula mai Cunningham, Marica Nalaide na marama ni Cuba, vakarorogo sara tiko ka mai Visama, bula vinaka Tinai Tumeli, vei kemudou taucoko mai na Tokalau, kemudou taucoko mai Korovou, vinaka, vinaka na sema tiko mai. Ia sa na soli ka na gauna vei kemu, Bulou Meliki, mo vakabula mada ga, te au via vakavinavinaka vei kedra eso dra sa veivuke vakalevu vei kemudrau ka vakaveiwatini ena nomurau toso me yacova mai na levu. Vinaka vakalevu, taumada au na noqu vakavinavinaka levu mada ga vua na Kalou bula na vuku ni bula levu soli tiko, na kila, na yalomatua, na vei ira taucoko i rawa, me ni rawa na qaqa vakatamata. Kei na nona ituvatuva tiko na Kalou. Au solia tiko na gauna qo me vakalesui tiko ga na cecere, na lagilagi me nona tiko mada ga na Turaga na mataka ni siga levu. Au vakavinavinaka tale ga vakalevu vei Madam Api Kurusiga, na nomu vakaturi au cake tu ya tu me bau dua tu na noqu itavi lailai na mataka ni siga levu. Au dua na kidacala sara ga na kena sa lako mai vei au na message. Mo na mai veitavi. Io, mini ni dredre vei au, baleta niu kila o Doctor T, keirau mini veiyawaki. Keirau veitacini ka dina tiko na loma ga ni vuvale. Rawarawa vei au mo vakaio, mo na mai dabe, mo wasea tu so na ira lalai. Sa bau rawa tiko na loma ni vuvale me bau vakavure vakasama. Se na so dra na vuli ke, so dra na kila ke, so na ira vou beka, dra na baleta na nodra veiwasana tiko na bula torocake. Vinaka vakalevu Madam na nomu vakaturi au tu, na nomu veivakabauti tale beka ga vei au na mataka ni siga levu. Vakavinavinaka tale ga vakalevu vei dratou na noqu matavuvale, vei nana, vei na tutata, vei dratou na luvequ. O yau dua ga na luvequ gone yalewa. Io, e lima tiko na gone, luvei noqu sis. Dau bibi vei au, dau qaravi kedratou. Nodratou nana sa mai kacivi nodra bula, sa levu na gauna dratou ga vata kei au, dau vosota tu. Na ira taucoko meu lako curuma baleti kedratou na gone. Au vakavinavinaka tiko vei kedratou taucoko, Misi, o Jo, o Peli, o Tara, o Marawai, na mataka ni siga levu, na dau tokoni au tu, dau lako na farm, dau tu lako, dau lai cakacaka, dau lai cavuco, dau lai teisulu. Ra veivuke tiko na kena sagai tiko na iteitei, baleta ni tu sa dana tiko na kena vinaka. Sa rawa tiko na bula ni veisiga. Au vakavinavinaka tale ga vakalevu vei kedra na dratou mai Naitasiri, na vuvale vei Josua Malorua vata kei Josefa Uluvula. Rau na turaga, e dau solia sara nodrau gauna na kena vukei tiko na kena cudrutaki tiko na neitou iteitei, dina mada ni sa mai yaco tu na sogosogo. Au sa na noqu vakanuinui sa dau tu vei kedrau, noqu vakanuinui vakavuvale baleta ni dredre me da vakabauta e dua na tamata me dra vukei keda na mataqali gauna vakanuinui, baleta na kena vakau tiko na ilavo me dra lai cakacaka, qaravi tiko na kena cavu tiko me na suli, vakau tiko mai. Sa tara na gauna vinaka, meu vakavinavinaka vakalevu vei kemutou, nomutou yalo vinaka, nomutou solia nomutou gauna, vata kei na nomutou yalo dina tiko na kena vukei tiko na vuvale ena vuku ni teitei tiko mai Lomaivuna. Au via vakabula tu mataka levu vei kedra taucoko sara na veiwekani dra kilai au, kedra na vuli vata, ex Richmond, vuli koro mai Richmond, vuli koro mai Lelean, kedra na veiwekani mai Delaniau. Vakabula tiko tu noqu koro ni vasu vakabibi na Tokelau. Vei kemudou taucoko sara, na turaga na Tui Rauni. Ena kena veidela ni yavu tabu, tabaleta tiko na mataka ni siga levu. Sa vakabula tiko tu vei kemudou. Vakabula tale ga ina noqu vanua i Nautu, vua na turaga na Rokutu. Vei kedra na vakarorogo tiko mai koro, na duidui ni vanua i Suva, i valagi, mu sa lai bula tu ke. Au vakabula tiko tu, sa vakabula tiko tu makoi na mataka ni siga vinaka levu. Vaka tale ga mai na lotu, na noqu koro ni vakawati, na vanua au saini mate tu ke. Sa vakabula tiko tu vei kemudou i Lomaiyawe ena mataka ni levu. Takeina ni mutu bulabula vinaka tiko dina ni sa veitauvi tiko na baca mai vanua. Ia sa tiko tu na vakanuinui ni na tu na veivakarautaki ni Kalou da na lako curuma, da lako sivita tale ga ni dua na kau levu na noda bula. Na cava na yabaki eda na marautaka na vata na yabaki kena, dua na yabaki vinaka vei keda. Sega ni lako curuma na dredre. Io, vani ga na ivosavosa dau tukuni, taku ni dredre na tu ga na vinaka. Me da tu vakarau, da vosota tiko ya tu, me da cava vata ya tu dua na vanua vinaka. Au vakabula tale ga i noqu vanua mai Nabukelevu, i Monenuku, noqu tata lailai, me dratou na vuvale vei Vesi, nomutou taucoko na vuvale mai vale. Au vakabula tiko tu vei kemudou na matayavu. Vinaka vakalevu na dau tu na veitokoni tiko. Na kena qaravi tu na vuvale i Suva. Vakabula i Kanigea, vei noqu tata lailai Velimoni, vei dratou mai Stage 4, dratou mai Vunimaqo, ni Bureta Street, vei dratou Lori Mavasu, na veivuvale taucoko. Dra vakarorogo tiko mai na matayavu ni siga levu, sa vakabula tiko ya tu. Eratou sa loloma tale tu ga e Timakoi. Beka ga Meri, Doctor Tina, noqu vakabula vata kei na noqu vakavinavinaka tiko na matayavu ni siga levu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Meliki. Ia, nomu vakabula tiko mai, rau sa nunumi sara ga i koro. Vakanunumi, sa nunumi sara ga i tiri na so, na veibaravi. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu sara nomu lako mai ni levu, mai wasea so na nomu italanoa, mai sema tale so na isema ni veiwekani, dra vakabula sara tiko mai ka levu na vuvale, kei kedra tale ga mu ma vuli vata. Vinaka, vinaka vakalevu sara noqu lewa na nomu solia tu nomu gauna mo mai talanoa tu mada ga. Dua na ere levu ke na gauna ke ni da sogobutu tu, da mai dabe, da mai veitalanoa. Vani mada ga na gauna daru se bera ni live ke, daru mai veitalanoa tiko sara tiko ga, na bibi ni veitalanoa, na bibi ni veiwasei, da mini tu ni kila na daru veitalanoa tiko ka, na era mai wasei tiko sa tara e dua na bula, e? Tara e dua na bula ni dua na turaga, te dua na marama, dua na cauravou, te dua na goneyalewa. Da vakavinavinaka ga na kena era tukuna ni na Kalou, soli vei keda na vuku, na noda sasaga, me vakavinavinakataki tiko na Kalou na vuku ni nona loloma, daru mai dabe tiko ena siga vinaka ni levu, daru mai veitalanoa tiko. Vakavinavinaka sara tu vakalevu, sa soli tu na veivakalougatataki vei kemudrou ka vakaveiwatini, vakavinavinakataki tiko vakalevu na nomudrou yalo ni dau loloma, veikauwaitaki vei dratou na gone i vale, vei nana, vakabibi tale ga vei kedra na veiwekani, dra tu voleka tu ka ra nomu tu vale, mai Makoi, vakauasivi tale ga na yalo ni veikauwaitaki vei kedra na dau gadreva tu na veivuke, na gauna keli. So beka dra na leqa tu, dra na madua tu beka na lako yatu, me dra lai kerekere. So tale ga vei keda, sa da na lilo ga, sa da na kila. Kedratou ka dratou na gadreva na veivuke. So na gauna sa na lako sara ga mai noda yalo. Isa, sa tarai au sara ga noqu yalo, meu sa taura mada ga dua na ivula e soli ka, meu sa taubale atu meu lai solia, e? Sa veivakauqeti sara ga na ero mai wasea noqu lewa. Dua tale na ero vei tukuna ni se bera ni daru veivakamocetaki. Ia, au via vakanuinui vinaka ga vei keda taucoko sara na marama da vakarorogo tiko mai na mataka levu, vei kemuni na goneyalewa, vei kemuni na sa qai vakawati vou tiko. Dina ni tu na dredre, keda na marama da kila na bula ni qaravi ni vuvale, tu na noda ogaoga. Io, meda nanuma tiko, meda bau tila tu e dua na ere, meda dau veivuke tu vei kedra na tama na kena sagai na bula ni vuvale meda bula torocake. Keda na mini cakacaka, e tu tale so na ere lalai, na bisinisi lalai da rawa ni tila tu meda veivuke tu ke mai na noda sa tiko sara ga, sa da vakararavi tiko ga vei kedra, se sa da vakatautaka tu na ere taucoko vei kedra na turaga. Meda tovolea me dau tu vei keda na yalo, meda ciqoma tiko ni dredre tiko na itosotoso. Ke mani vanava sara na dredre, me tu vei iko na yalo mo vosota tiko, cakacaka tiko vaqaqa. Dua na ere lailai iko tila tiko, sa veivuke tu ke, sa dua na marau levu vei kedra na liuliu ni vuvale, baleta ni dra dani keda da veitokonitaka tiko na kena vukei tiko na vuvale me dua na vuvale vinaka. Dua ga noqu vakanuinui vinaka vei keda na marama. Vinaka vakalevu na itavi levu da qarava tu na veisiga, na nodra qaravi na gone, na qaravi ni vuvale, na lotu, na vanua, na matanitu, se na noda koro tiko na marama. Au vakanuinui vinaka tiko ni na toso tiko na yabaki eda na lako tiko tu na, da lako curuma tiko na gauna dredre, da marautaka tiko na noda qarava tiko na noda itavi, meda yalo vinaka tiko, da dau loloma. E ga Meri, da na vakacegu tu ke baleta ni vinaka tu na ivakarau ni noda yalo. E vani dredre vana na bula, vinaka tiko nomu yalo, na set taucoko tiko na yalo taucoko. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Sa dau matalau sara ga na matai vinaka ni levu. Na vosa ni veivakayaloqaqataki o solia mai Mere. Uasivi sara ga vei keda na marama tina, e. Ni levu na gauna da bula ni vuvale. Na era taucoko na loma ni vuvale, kena tiko sara ga vei keda na kena ki, e. Na bula, kena vailavotaki na ere, na nodra sasagataki na nodra bula na gone, na ere ni vale, na kena isaumi, ka ni muri teitei tiko, na ere taucoko me umana na ere teitei, sa tiko sara ga na kena ki na nomu liga, e, ni o radini vale. Vinaka vakalevu na nomu veivakauqeti na tikina Mere. Isa, sa loloma sara tu vakalevu vei kemudou taucoko i Makoi, vakabibi vei Nana, vakanuinui vinaka sara tiko vua, dua tale na siga, vaka ni sa na dola na border ke, au na lako sara ga tu Makoi, me lai dua sara ga na kequ ivula e suli. Io, vakavinavinaka sara tu vakalevu noqu lewa na nomu mai sema vata na veitalanoa ni levu, e, vei dratou taucoko na veiwekani, dratou sema tiko mai Kaniqebe, Momo Vili, Vilimoni, vei dratou na vuvale na Laveta, vinaka, vinaka vakalevu. Kemudou na sema sara tiko mai vanua, dratou lelevu na sema tiko mai Kanisi, bula vinaka noqu lewa, kemudou na sema tiko mai na Tokalau, mai Korovou, mai Busa, au nuitaka kina ni rogo vinaka tiko ya tu na biau livaliva ni veitalanoa mai Hawaii, sema sara tiko i Makoi. Vinaka, vinaka vakalevu na sema ni veitalanoa vei kemudou taucoko na veiwekani, sema tiko vakadra i na Tokalau vata kei Busa kei Korovou. Vakabibi tale ga na koro sa lai saini mate tu kina na marama levu ke i Lomaiyau, vei kemudou na sema tiko mai na lotu. Sa gole tiko ya tu na vakabula vei kemudou taucoko sara. Vinaka vakalevu sara noqu lewa, daru qai veitaratara tiko vei, loloma vakalevu vei kemudou taucoko. Ia, vinaka, moce mada. Ia, vinaka. Isa. Vinaka, moce, moce Meliki. Isa. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa mai cava oqo na neirau veitalanoa kei Meliki Qoli, dua na marama ni Yawe, vasu na Tokalau, marama ni Korovou, Yawe, mai Kadavu, marau sara na nona mai sema tiko na yakavi vinaka nikua ena noda veitalanoa ena Moniti ni dau veivakauqeti, na siga Moniti, Motivational Monday. Gole mai kina na marama oqo me wasea tiko o koya eso na itukutuku rogorogo vinaka sara, veivakauqeti. Vinaka vakalevu qei Api na nomu mai veisemati vei keirau na veitacini. Vakabula sara tiko vei Ovini, Sala, Marica Nalaide, Sedi Ratuva, Triza Turagava, Tara Motini, vei kemuni kece sara na sema tiko mai na veivanua kece sara, sa gole tiko ena vakabula. Vakabibi vei na turaga naita Josefa Uluvula, turaga ni Naitasiri ka dau veivuke tiko vakalevu ena qaravi ni nodrau teitei na turaga marama veiwatini mai Makoi. Na Siga Tabu gole tiko mai qo, e sa na tekivu kina na vula kei Serua. Vei kemuni kece sara na sema tiko mai vakadra ena vanua vakaturaga mai Korolevu, mai Serua, nuitaka ni o ni na sema mai ena 7 na kaloko ena Siga Tabu. Ena gole tiko mai kina dua na turaga na yacana o Tiko Dradra, ena sema tiko mai kina na neitou veitalanoa me baleta na vanua vakaturaga o Serua. Keitou sa vakamoce tiko yani, ni moce, ni moce mada. Vinaka vakalevu na nomuni sema mai. Vinaka vakalevu Rosalia Laveta, mutu sema tiko mai Sydney. Vinaka vakalevu sara na mutu dau sema tiko mai na veitalanoa, vei kemudou taucoko na sema tiko mai na veiyasai Viti, au nuitaka kina ni mu taleitaka kina na veitalanoa vinaka ni levu. Sa loloma sara tu vakalevu vei kemudou taucoko sara. Mu moce, mu moce mada.